Oermr bardzaq-eu taf nar, garkawv taef-aer jaev nya ler, ghawq-awr nae khof nya mae laq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, ngar aqmaer ghoeqzeuguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer heugar ya haw-awr ya narhaq luf yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Dzeurlar-euq jawq-anr baenae yawmyaq ghaq, ngar aqgeujeq garkawv yurdav maqsiq laer dawqluf-eu paq arlawr, yawqghaq navluf-anr iqbax sharpyaeq ma de. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlar-euq jawq-anr baenae ngar jawrshar uicuiv maqdov ni jawrle arlawr. Kalizaq geuf taq-euq ghawqmya ghaq dawq heudawq narhaq luf-eu mae arlawr. Oermr bardzaq dzeur-eu taf nar, garkawv taef-aer jav nya ler, maqdamq coer nya ler, maqkhamq coer nya ler, maqor coer nya ler, ghawq-awr nae khof nya mae laq laer, heu-eu lafkhoer narhaq-eu dawq nyiq dawq jav-eu mae. Sheuqdanq dzaq dzeur-eu taf nar, garkawv taef-aer jav-eu nya ler. Hawr nae nyiq dawq tiqdawq nga laer nga-aer mae. Garkawv taef-aer jav-eu mirnae, maqor coer-eu mirnae, maqkhamq coer-eu mirnae, khof-awr nae ghawq nya mae laq laer, iqnan ngar ngaeqkeuv laer ghae garkawv heukawv-aq, zawr ma-aer huiq-eu garkawv tiqkawv pyeuf-eu mae. Aqdui Kalizaq geufluf-eu deuq-eu gharduq, aqjeq mirnae aernar, aqnymr Kalizaq deuq yawdaef daefluf-eu, byaeqlaeq saerdae-aer yawdaef daefluf-eu mirnae, yawqha-euq nuikhanr nuilov lafkhoer taef-aer daefluf-eu mirnae, Kalizaq hawr nae maqkalizaq laer maqsiq larni yawdaef daefluf-eu mirnae arlawr. Heugar ya haw-awr ya narhaq luf-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq yawqghaq navluf-or, aqduimaf iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu heu, yawkhav khav-aer yanryanr-aer, yawbeur beur-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr baenae dawqpaeq taq-awr nae yawdaef daefkhar-eu laer kurcawq-awr kurnoeq-eu jeq pyeuf ma de arlawr. Nawr nae ngar narhaq-eu dawq heudawq anr-eu taf nar, nuinoeq nuidur arpyar heulof-aer jav-eu taf nar, miqzaq maqlaq smrmir maqir ni heulof-aer jawr-eu tsaq mae arlawr. Ngar aermawf-eu jeq nar, maqsheuq danqdzaq-eu gar nae tiqkawv lof-aer jawr-awq laer ghaq bifmawf-eu jeq maqngeur de arlawr. Ngar smrmir ir-awr nae miqzaq laq-eu taf nar, oermr bardzaq-eu taf nar, ngar gardzaq garkawv javlar ngae ghawqnya mae laq ler laer narhaq-eu dawq heudawq anr-eu tsawrhaq deuq-anr baenae aermawf-eu jeq aerkeuv mawf-eu jeq pyeuf-eu ma de arlawr. Teumirnae, oermr bardzaq dzeur-eu taf nar, ghawq-awr nae khofnya mae laq laer narhaq-eu dawq heudawq-aq, nawr hawr nae ngar Kalizaq pyeufluf-eu taf nar, narhaq-eu maqloq-a de arlawr. Heulof-aer narhaq lawnmr-aq tsaqdzaeq-eu paq arlawr. Ngar oermr bardzaq dzeur-eu taf nar, gardzaq garkawv taef-aer jav nya ler, aqjox-aer janr nmr, aqjox-aer janr paq nga. Dawq heudawq-anr baenae ngar heulof-aer aerkhof ma de arlawr. Oermr bardzaq dzeur-eu taf nar, ngar-aq maqcae khawf-aq gardzaq garkawv maqjav laer aer khoerghaq, aqdir aqmar oermr bardzaq-eu tsawrhaq maqngeur-a. Maqngeur nar khawfni aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae laer nawr jan-awq ghaq-a. Maqdur ler ni nyiq ghaq yawdaef tiqkawv lof-aer daef davlef-eu khoer-aq, nuima maqpaer maqcae ni daef taf nya-eu laer-aq, heu-euq mirtsaq khoertav tiq ghaq-iq maqjawr-a laer nawr hawr nae ngar siqnya-awr nae noeqtaq kar-eu arlawr. Tsawrmyanr arnavni dov-awr pyurshuir armyavni jav-awr nae, tsawrhaq heu nyiq ghaq lawnmr-aq maqghawq maqghae-ir paq laer aqdui nae noeqtmq taq-eu khawfni, ghawq-awr nae khof-eu armyavni jawr-eu maqsiq arlawr. Aqdui oermr bardzaq dzeur-eu taf nar, gardzaq garkawv jav-eu heu-aq yawduq baw mae laer aqduimaf siqnya kar-eu. Gardzaq garkawv heu-aq aqdui nyiq ghaq yawkaq yawdaef daef davlef-eu gharduq, tiq ghaq tirghaq bi kamq coer, tiq ghaq tirghaq bi or coer-eu jeq pyeuf mae laer ngaq-anr yawqha-anr yawqha siqlar mir-a arlawr. Ngar dzeurlar ngae oermr maqbardzaq-eu navmaqtser aqnymr or nya dzaeqlar-euq mir-a. Haeq teumirnae, aqduimaf Kalizaq cawqcawq Kalizaq oermr bardzaq-awq laer, saqlaq lor deuq maqaer, saqlaq ma deuq maqaer, hawr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer aertaq-eu lof-aer mr-eu heu-aq, tsaqdui dawrdui dui-eu jeq pyeuf-eu nga arlawr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf aer ma. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer aqjeq aqjox aertaq-eu nga laer dawqpaeq taq-awr nae yawdaef yadaef davlef-eu jeq pyeuf-eu mirnae arlawr. Gardzaq garkawv javlar ngae, nawr Miqyaer-anr baenae bihuiq dzaeq-eu taf nar, nawr iqbax pyaeqnaeq nya-awr, khoerghaq khawfni Miqyaer-anr baenae bihuiq dzaeq-eu taf nar, khoerghaq khawfni nawq-anr baenae iqbax pyaeqnaeq nya-eu mae. Aqmeq. Hawr nae maqpar damq coer-euq mir-a ler, maqpar kamq coer-euq mir-a ler, aqjox ghae lawr khawfni maqghawq-awr maqpar geuf nya-euq mir-a ler laer, heu tiv-anr baenae larkeuv ngae aqjeq aqjox janr nmr laer aer taf nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq Maqlaqkir deuvma 2 yawnyir 16 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Ngar nymrdanq ghawqgar byae duidui nya laer, Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae laer heulof-aer bofanr taq-euq mae de. Yawmuiq paq-aer sharnoeq kar-eu arlawr, aqdui Kalizaq deuq. Aqdir aqmar ya aer lef-eu taf nar, maqshawq nya-aer maqja tsaq nya gardzaq garkawv tiqkawv-iq maqjav. Ghawqmawf-awr khofmawf-eu yawqghaq navluf, yawqha-anr dawqpaeq taq-eu mirnae, yawqha-euq nuikhanr nuilov geufmawf-eu mirnae pyeuflar-eu taefmae arlawr. Tiqpov Maqtaeq deuvma 19 lafkhoer, Paqliqsaer deuq Sanqpaq Yeqsur nyaefbanq mawf-eu mirnae, ghawq-awr khofnya-eu garkawv kawv-anr tafler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur narhaq lar-euq mae arlawq. Morseq aqjeq mirnae tsawrhaqzaq ghawq-awr nae khofnya sanqbof biftaq yaf-eu la laer, Sanqpaq Yeqsur Paqliqsaer deuq-anr lof aerkhof naeq-euq mae. Morseq-aq, aqjeq mirnae biftaq yaf-eu nga aernar, tsawrhaqzaq yawkhav-eu nuikhanr nuilov taef-aer geufmawf-eu mirnae, tsawrhaqzaq-anr lavtsaq-eu laer biftaq yaf-eu mae laer heulof aerkhof naeq-euq mae arlawq. Morseq-euq zir lafkhoer nar, zaqmiq aqbur tiq ghaq aqcawq-anr baenae smrmir ir-awr nae, maeqboeq nae taef-aer ja ghawq-eu taf nar, zaqmiq aqbur khoerghaq tiqjeq maqpoeq-eu mrmyawq tiqjeq lof-aer, zaqkhav tiq ghaq lof-aer, aqcawq nae yaeqbawq saer lof-aer aer doer gar hawteq luf gar yadaq luf-eu zaqmiq aqbur deuq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae zaqmiq aqbur-aq, ghawq-eu sanqbof heu maqjav-eu taf nar, arpoeq tiqjeq maqbaw-eu zaqmiq aqbur lof-aer dur-eu mirnae, zaqmiq aqbur baenae cawba-eu gharduq Morseq sanqbof biftaq yaf-euq mae arlawq. Yaqyo aqli deuq-aq, aqsurghaq ni sheuqdanq dzaq nya mae de laer ghaq bif-eu gharduq maqngeur-a de arlawq. Aqdir aqmar Morseq nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu jeq pyeuf mae laq laer ya narhaq-eu taf nar, Morseq khawfni nuima maqtsaq-a arlawq. Aerkhawfni, heulof-aer janr-eu jeq-aq, zaqmiq aqbur deuq-eu gharduq muiqdui dui-awr nae, gardzaq garkawv dovlar taq-eu khoer shawqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Paqliqsaer deuq-aq, Morseq nae biftaq yaf-eu dawq-anr khoergar ghovshaw banqtaq-awr nae maeqbanq luf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr Paqliqsaer deuq-anr baenae bi ghovshaw mawf-awr bi noeqtsaq mawf-eu gharduq, aqyawfmaf-anr baenae ja shaw naeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Hawr nae, iqnan aqdui Kalizaq pyeufluf-eu yawqghaq navluf-anr khawfni bi ghovshaw-awr nae bi noeqtsaq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae laer, aqduimaf khoerlof-aer ghaq yurgeuf kar-eu arlawq. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan Hawrsheq laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer Hawrsheq laer kur-eu ghaq-anr baenae, Nawr zaqmiq aqbur heughaq-anr sheuq-ir de laer aernaeq-euq mae. Zaqmiq aqbur heughaq nawq nae sheuqlaf-eu khawfni, nawq-anr baenae maqgaq ni, nawq-anr baenae byaerdzae-awr nae aqcawq-anr baenae par danqdzaq-ir-a siq. Aqcawq-anr baenae par danqdzaq-ir-eu khawfni, nawr aqyawf-anr baenae parya sheuqkhof-a siq de. Nawq nae par sheuqkhof-eu khawfni, aqyawf nawq-anr baenae maqgaq ni nawq-anr byaerdzae-awr nae par danqdzaq par-ir-a siq de laer aernaeq-euq mae. Hawr nae nawr aqyawf-anr baenae parya sheuqkhof-ir-a siq. Nawq nae par sheuqkhof-ir-eu khawfni, aqyawf nawq-anr baenae maqgaq ni nawq-anr byaerdzae-awr nae aqcawq-anr par danqdzaq-ir mae siq. Nawq-anr hawr nae ngaq-euq daefzir lafkhoer Hawrsheq-anr baenae keuvle-euq lof-aer keuvle lawnmr-aq, nawr hawr nae ngar aqjox-aer janr le. Yawmuiq paq-aer sharnoeq hawsher. Aqda Miqyaer Hawrsheq-anr baenae heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq miqzaq nawq-anr baenae armyav pov nawq-anr maqgaq ni byaerdzae-awr nae, nawr armyav pov ya sheuqkhof-eu lof-aer, ngaq-euq tsawrhaq deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ngaq-anr maqgaq ni ngaq-anr byaerdzae-awr nae, Miqyaer nuideuq-anr baenae uqduq tanq-ir-eu khawfni, ngar aqyawfmaf-anr gaqluf-awr nae, aqyawfmaf-anr sheuqkhof-eu gharduq aqmyanluf dawqluf-eu ma laer, aqduimaf-euq daefzir keuv heulof dur mir-a arlawr. Aqda Miqyaer-anr armyav pov urbanq sharbanq luf-eu maqsiq nya. Tiqpov maqghaq nyiq pov, nyiq pov maqghaq smq pov. Aerkhawfni, Aqda Miqyaer aqduimaf-anr baenae arnavni gaqluf-eu nga. Aqda Miqyaer aqduimaf aqyawf jawrgar oflar-eu gar dawqluf mae arlawr. Iqnan, heugar ya khawr ya narhaq luf-eu tiqghaq na ghawq paq-aer tsaqlar taq-awr nae, maqngeur nar ghawq-awr nae jawrluf-eu tiqghaq na-anr baenae ghaq heulof bifnaeq mawf mir-a de arlawr. Aqda Miqyaer-anr aqduimaf armyav pov mrbanq sharbanq-eu khawf, Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq lof-aer, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer dov-ar ni nawr nae ngar mr kar-eu aqjeq aqjov-aer, aqcawq nawq-anr baenae ngaq-anr baenae aqjox-aer sheuqkhof le teu, ghawq ghaq nga ta laer aerlar khawfni, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae gaqnaeq-awr nae, sheuqkhof-awr nae, tiqkawv lof-aer daef davlef kar-eu. Heulof mr-eu jeq-aq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Yagaq-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav, mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae nae Aqda Miqyaer jawrgar jav laqkhaq caer nuisar of jeq zaluf-ur laer, heulof-aer arsaq saq ma de arlawr. Aqyuif aqlaf dav-awr guiqlanq huiqma de arlawr. Ngaq-anr baenae maeqtsoeq yawmuiq muiq laer gufnaeq gufnaeq-aer bidm naeqlaf-euq arlawr. Aqda Miqyaer jawrgar jav laqkhaq caer nuisar of jeq nawq khoertav jav de arlawr.